kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibus mo't gaya man ti bagas, sene bakat. Ay nawaw, sa payawanan may gatang. Ti impaw iti anak langay. Ay nawaw, naibusan day jay Idi pa'y napalabas a bulan. Nangigastusam, di mo pa'y mo't imbagbaga na ibus gaya man. Isu pa'y mo't ninamnamaag ang maigatang iti bagas. Nalipatam ka din ti karnit baka ken baboy asindam, idi napalabas a bulan. Kasano nga rulen na ita. Dahito'y laang ang tinapatay. Awanan may saang inton malam. Naimbag ko maano agpautang da di tatersila. Sigurado adidatan pautangan ta atidugan ti listaan ta. Siya kung ti makamong agpanunot iti pamuspusan lakay. Mangted ka man iti sako lakay. Pangusaram iti sako ay Ay nawaw, agsaludsod ka pa'y laang. Agdiskarti ak iti may saang Pagdiskartyam mag. Nagadulakit di asaludsod mon. Mangted kakit din iti sakaw, tanay, alas 5. Kanon tupay ang makaluto ta no nakabumbuntog kamay. Ngala, mabitlaan ta, yalaan ka. Agawaam kunak. Dabed kanakan, umayak man. Ni, da kayo mo't gayam antiseni. Sumrag kayo pa Tagkape tayo. Ay, saan akapiti gagarak? Adda ka day ti kaanakak. Ay, awan pa'y ni David ante. Adda trabaho na ita. Kat amangan no nag-overtime damanen. Adda ka diti masapol yu iti asawa? Imayak ta bumulod ako maiti bagas. Naibusan kami nga main. Awanan ti maysa ang may kani ang kalyaw. Ay, kasta ka di ante. Ay, pabuludan kayo nga rod Ay na, agyaman aklaunay. Karga akong ti sakaw kuan. Ay, sige lang ante. Adda ti bagas may iti kusina. Nayunak ti alaag. Tapno adda isa ang may iti dualawas. Ay nawaw, nangalaam iti bagas bakit. Ay unay kan Elmo. Imbis nga awatam, nagadupay laang matasal saludsudam dita. Umasidag kang amin Ay, makapasuron man ti kasta. Nangalaam nga raw iti bagas. Asinaw ti nang ipabulod kin ka. Panagkunakit mapanas sa nga pulo a kilo tinsang putmaw. Iti ayanda ka anakan David. Hindi pa laang mo tinapanam. Nakababain iti kaanakanta. Imbag ka ni David at mayat ti trabaho na. Saan akas ka nagiti anak tang agrigrigat. Ang mga na may bagat ti asawa ti kaanakanta, bakit? Bulod mait. Sugatak tumalaan. Ay nawaw. Saan ang mabalin nga agimot-imot day jay a babae. Tadata tinang tulong ka ni David. Idipim musay ti inana. Naibus mo't adagos ti bagas tayo, Rosalia. Kaano lang nga ginatang ko na ita? Ayun ngagpaiso. Nalipatak mo't nga imbagakin kan lakay. Tiyan niya. May ni Auntie Sene, idi na minsan. Bimulod iti bagas. Ado ti binulod na. No sa anak nga agbidot, mapanasa nga pulo a kilo day jay. Ay nawaw, nagadon. Kananda kano nga rodmot kini Uncle iti dua alawas. Awanon ati naramidak, ta nagdirdiretsyo mo't ni Antim iti kusina. Binaybay aklatan ta amangan no adda ti dakes a maisawang ko, ket masaktan ti riknana. Bulod mo't kit di day jay. Sukatan danto. Ni Auntie Mo't.
Nakita ka nagturong ti auntie nila kay mo iti ayan nyo iti na minsan, Mare. Close kayo gaya man. Ay, saan, Marilisa? Imay laang bimulod iti bagas. Ay nawaw, apay abumulod ka na kayo, kat pau-pau-itan mo't piman ti anak dang agtrab-trabaho iti sentro. Ay, awanan tinaaramidak, Mare. Antimot ngamin nila kay ko. Kano saan ko apabuludan, ay amangan no agsakit to tinakam na kanyak. Ay, di mo amo ti ugali da, Mare. So kitama, amangan no agruam meten. Adamot siguro ti bain na kanyak, Mare. Day ti santay asigurado, Mare. Narigat ti makiap-apa kadagiti kabagyan ti asawa. Nang runa kat teritoryo da dito'y, Mare. Si kanto ti rumor adakes no kwa. Andan sweldo mi bakit? Ngamjak pa'y na i-withdraw. Ay, nasayaat mo't alakay. Tapno adda maigatang kadagiti masapsapol tayo. Si kantulatan ti mangi-withdraw. Itad ko lang ang ti ATM ko ken ka, ta si kanti makaamaw. Ay nawaw, saanin lakay? Si kalatan, adamot pa nagtalag ko ken ka. Si kati babae, bakit? Amok analaing ka amang i-budget. Nalalaing ka ngam siya. Okay. Si kati makaamula kay. Agpasentro ka nga ron inton bigat, ha? Wen, ilistak nga ruden dagiti masapsapol tayo. Tapno masulit ko ti pletek nga agpasentro. Uwan bakit? Di mo liplipatan ti bagas. 16 magaya man ti pizza italakay. Anya kumaita no 16 bakit? Sigurado ang nagsweldo meten ni David. Ay nawaw. Di mo ibaga nga umutang kamanan iti kaanakam. Ay sad mat siguro adakas lakay. Ngamen, dakkel mo tinaytulong tayo kan kwa na idipim mo sa iti inana. Sa maysa, saan ko matadawatin? Buludag lakay, sukatakto. Utang ka lang nga utang. Laglagi pa masabali itan bakit? Pamilyadon at tao ti kaanakanta. Siyempre, kasapulan damot ti kwarta. Maawatan mo't siguro ni Rosalia. Agpapada tayo laang mo't ngagkasapulan. Kasano mo't piman ang makaurnong dangay no kasta. Basta, mapanak inton madamdama. No awan ti kaanakan ta ija balayda. Adama ni Rosalia pang ibagaak. Agaasam manday ta aminarkit mo, Rosalia. Ay, abas tumi ngamin iti makabulan ante. Ay, anya ngamin ti gagarayo? Ay, amagan no ada nabati aswel daw ti kaanakak. Bumulod ak kumamanain. Ha? Uray 2,000 laang no adda. Di ka madanagan tabayadak mo laang. Jak itarayan, tawan mo't pagtarayak no bilang laang. Kwa anti, dati nabati ngem ibayan mi kuma iti danom ken kuryente. Saan ba't siguro arash dayta? Daytoy laangan tinamnamaan mi ang maibayad, anti. Ay nawaw, sukatakto ka di mo laang. Bulod mo saan adawat. Sige anti, kasaritak pa'y ti asawak. Agsubli kay tulangan. Ay nawaw, di mabalay nga itad mo ita. Ibagam tulatan ka nila kay Mau no agawaid. Ras ka di, ti pangusaran nyo iti kwarta, anti? Waan, tanaibusan ti maintenance ni Uncle Yaw. Amumat nga addaan na yun ni Uncle Yaw. No saan amamintinar ti agas ka agkaraw. Anya dinadamag ko bakit? Imutang ka kanumot ka dadabay. Sa kanupay ti inrason mo. Awan mo taga sa tumtumarak. Diskarte day jay, tapno maasyan ni Rosalia. Sa maysa, bulod day jay, mabayadan to. Ay nawaw. Bulod ka mo ta bulod. Kaslada namnama nga ibayad mo. Ay nawaw, maanusan dagi jay ti aguray lakay. Sikakit di mo't. Ano nang usaramanan iti kwarta binulod mo Ada ginatang ko nga imported agamit ken sabon ken ni Mari Sabeng. Anya, inggatang mo manan ti kwarta kadag iti bambanag nga awan mo't kaus-uskan na. Anya ti pa kayo stress
Mari Rosalia. Kasanumot ngamin, mare. Imay manon ni Auntie Zany ije balay. Kumkumpurme manon ti umay na bulbuluden. Ay nawaw. Idi pa'y napalabas at tawon day ta nga issue Un mare, nasurok makatawon mo to na kasjay tir aramidon ni Auntie. Bulod ko na, ngam di na mulaang ka di bayadan. Aging gaita, saan pa'y anasukatan dagiti binulod na idi napalabas sa tawon. Amangan mo't no thank you laang tibayad na, Maray. Masurunak nga rod, mare. Ulbod, dayjay nga Auntie nilakay ko. Inton sumaruno, di mo latan ik-ikan, Mare. Ay, agunget ano saan ama ito ti kayat na, mare. Wen ngam no kasta akanayon mo nga itid ti dawatan na, kasanumat makaurnong kayo nga gasawa. Na. Addan sa nga agpaiso ti puntum mare. Iso ano siyak ti sika, di ka mangted, Mare. Iso pa'y deta paka-stressam. No adaman sobra iti sweldo nila kay mo, savings mo, Mare. At least dayjay, maalam no kaano akasapulam. No ipautang mo nga men, di tay sigurado no masukatan o no mabayadan pa'y. Nang runak at kabagyan nila kay mo ti pinabuludam. Pudno launay, mare. Nagrigat ti agsingir iti kabagyan ti asawa. Ay talaga narigat, Mare. Isupay ti pangrugyan ti saan apagkikin na awatan no daduma. Naurnong mo't gaya man, ti binulbulod ni Auntie Zany. Ta idi pa'y napalabas atawan ti daduma, lakay. Makatawanan ti napalabas ngam di na mo malagip asukatan. Nene, agasam nga datoy. Kurang pa'y kit di dayta At dati saan nakalista. Anya? Ay, kasaritam tumang kiidi ni Antem. Isupay kumadayta agastusen tayo no masingirta. Itugot ko dito alistahan. Tay pakita ka ni Ante no maranak dita balay da. Wala kay. Tapno makita na mutlaeng Nag-anniversary ti daduma binulbulod na. Auntie Zany, imalak tay pakita ka na kayo ti listahan na iti binulbulod yaw. Listahan ti binulbulod ko. Walang ti. Anda kas, bagas, kan nadumapay. Ay nawaw, di ka di bakit mau tinangilista ka dagita? Walang ti. Nairuam ngamin ni bakit ko ang mangilista. No kasta nga daw may agbulod tapno di na ka no malipatan. Ay una yan. Agraman dayta singiran niyo pay. Isupay kumamot ang igatang may iti masapsapol may ante. Una yan. No makapagsingir ka. Nalipatam samat, dagiti ado atulong ko ken ka, idi siyak dinang palamot ken ka, idi pimusay day dinanang mau. Ngam timulong akmat na nagtrabaho iti garden nyo, ante. Libre pa yat ipanagtrabaho kini. Una yan. Sinugsugan na kasiguro ni bakit mau, isungag singir ka matad. Anya nga rin di kayat yo, ante. Thank you lang ng dagijay. No agsasauday dya adabid, kunamlan o asinaw. Ay nawaw, saan na dakes no singiran na nagiti binulon mo kadakwada, baka... Kurang pa'y laang day jay, abayad ka dagiti sakripisyo ken kwa na iday. Lututuusan, sobra na ita. Dakilan ni David iti pimusay ni nanang na. Lalipatam ka day, libre ti panagtrabaho na iti garden tayo iday. Basta! Ay no sakti si ka, agbain ka, iti asawa ti kaanakam bakit. Hoston ti utang, kas kadabulod, tapno makaurnong damay ti man. Diwan laang! Ha! Pa'y sabat na dya Rosalia. Sinugsugan naman nila kay na. Agraman na bayag nga utang ko singirin dabay. Uray na bayagan, utang latta dagijay. Utang arumbeng lang nga bayadan. Kasla saan nga ante ti pangibilbilangan da kanyak no kastalaang. Uwan, kanakam ni David. Agam saan arason na ita tapno di ka agbayad. Anyat kayat mau. Ilibrida ken ka, tinagrigrigatan da. Abusada kalauna ya, no kasta ti kapanunutam pa ka. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsaritaan nyo ngay ka ni Auntie Zany.
Narigat mo't na masingir bakag. Ha? Ay, kasano nga rodon day tangay? No di na kaya ti agbayad, baybay antan. Ngam inton sumarunaw, likan basta agpabulog. Sabali ti panunot ti tao ita. Uray kabagyan, narigat asingiran. Kasanon no may bumulot kat ibaga namanen adakkel ti naitulong na ken kaidi. Di mo patpatyan niya ante. Pudno nga da na itulong da kanyak. Ngam nakatulong akmat kadakwada. Babanti pa nagtrabaho kiti garden da. No adda extra akwarta, i-savings talangan. Tapno nalaklaka amay withdraw no kasapulan ta. Sa bali ba't ti ugali ni Rosalia agay mo niya, Lisa? Ay nawaw, apay ni Mari Rosalia, Auntie Zenny? Nakaimimot launay. Ha? Anyat kaya ti asawan? Amom kaday, amin nga inted na kanya kat inlista na gayam. Singirin na amin sika. Amangan mat no ti imbagayong amin kat buludan niyo lang, Auntie. Ay nawaw, kanunungan pa'y laang mat ti aramid ti gayam mau. Sana kasta, Auntie. Sa balimat ngamin piman ti binulod ken inted. No binulod, rumbang laang nga isubli. Wano saan bayadan. Wan ngam common sense meten Kaanakakma nila kay na. Panagkunakat da kayo ti ayan ti kamali, Auntie. Kamali ti kasta kapanunutan niyo. Uray kaanakan niyo ni David. Utang is utang, Auntie. Ada ka kaday, Rosalia! Ne? Auntie Zene, da kayo mo't gayam? Bayada ko, dagiti binulbulod ko. Ha? Tapno saan anakababain ka da kayo iti asawam. Binulod ko nga agpayso dayjay, iso arumbang lang abayadak. Advance payment ko. Tay nabatay, inutek abayadan. Ah? Pasensya ka na, kadagiti dakes anay sausawang ko. Siyak ti ayan ti kambalay. Ay, kung naklakit din, no? Sino ti kasarsarita ni bagat ko? Na kayo mo't gaya man ti Sene. Ay uwain, bayadak dagiti binulbulod ko. Kahit pasensya kayo na, kadagiti dakes anay sausawang ko iday. Nagbidutak, uray kabagyan ka. Rumbang latabay adak dagiti utang kanda dumapay abinulbulod ko. Taamin tayo kat agkasapulan. Ay, nawaw! Uray kabagyam tinakautangam, rabang laang met nga agbayad ka. Iti kasta, pautangan da kan tumanen inton agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.